Hæ, Salvör Kristjana Gissurðardóttir heiti ég og er 64 ára og ég er háskólakennari og kenni á menntavísindasvið Háskóla Íslands og kenni þar verðandi kennurum og starfandi kennurum að nota upplýsingatækni í skólastarfi. Og ég er fædd og uppalinn í Reykjavík, bjó fyrst á Óðinsgötunni, fyrstu ár ævi minnar og síðan flutti ég í Laugarnesið þar sem ég ólst upp. Og fyrir utan nokkur útlaga ár í Kópavogi þá hef ég búið í Reykjavík allt mitt líf. Ég hef tekið þátt í starfi Pírata alveg frá byrjun, alveg frá því að við hittumst á undirbúningsfundum. Mörg okkar komu úr svona tölvuheiminum og mörg í svona áhugamanna hreyfingum um opið samfélag og opna tækni og að gera breytingar á höfundarétti og það er hluti sem standa mér ennþá mjög nálægt. Stefnumál mín eru tengja svolítið þau sem ég legg mestan áherslu á tengja svolítið mikið mínum starfsvettvangi. Það er að við reynum að búa samfélag okkar undir þessa breyttu tíma þegar vinnan verður allt öðruvísi og minni heldur en núna og hvernig við deilum þeirri vinnu og gerum tilraunir með annars konar form, eins og til dæmis form sem eins og borgaralaun. Og annað stefnumál sem ég sit mjög áttinn er að við höfum sem greiðast aðgengi að upplýsingum og menntun og öðrum efni við sem við þurfum fyrir okkar vinnu og þekkingar leit. Og þar er þá ég sérstaklega að höfða til þess að við höfum aðganga efni sem er ekki í þessu hefðbundna höfundaréttarumhverfi heldur með opnum höfundarleifum eins og við sjáum hvað það hefur gerbreytt tölvuheiminum að hafa aðganga opnum hugbúnaði en við þurfum líka að gerbreyta menntun með því að hafa aðgang að opnu menntaefni. Menntaefni sem að fólk getur deilt og afritað og endurblandað vild. Þegar við erum að fara inn í samfélag þar sem að þetta verður það mikilvægasta það sem, hvernig við getum búið til okkar afurðir, hvort sem að það eru stafrænar afurðir eða eitthvað sem við sköpum með og þrívitaprenturum eða öðrum tæknilausnum í framtíðinni.